Moien a wëllkomm bei engem neie Let's Play mat mär Saurier hei um Team Lëtzebuerg hire Youtube Channel. An exklusiv fir d'Sortie vun neie Pokémon Spiller maache mär mat iech zesummen e Let's Play. A wëllkomm bei der Folg Nummer 39. Sou, lescht Kéier si mer jo just hei an d'Liga erakomm. Dat heescht, wa mer elo mat him hei schwätzen, da kënne mer schonn direkt Pokémon d'Liga starten. Ech kucke mol eng Kéier, wat mer alles hei kafe kënnen. Mir hunn hei verschidde Bäll, déi mer kënne kafen, verschidde Tränk. Okay. Ech géif soen, ech kafen hei, ëppa, net esou vill, dat wär elo iwwerdriwwen, mee awer 10 där Tränk hei an och 10 där Beleberen. Ech hunn der zwar 7, mee awer och 10 heivunner an puer hu mer hei Hyperheileren. Eng 5 Stéck. Den Déngen ass nämlech deen, wa mer eis Pokémon elo hei ukucken, nee dat ass an der Rei, voilà, eis Pokémon hunn alleguerten e Level vun den héchste wéi mer gesinn. Si sinn en plus bal richteg placéiert. Den héchsten eise Luxra mat 57, duerno hannendrunner Panferno mat 56, Gastrodon mat 54, Budox mat 52, Xbox mat 53 a Sneebel 49. En plus, vue que dass mer elo an d'Liga ginn, musse mer elo en Team awer zesummestellen, deen der Liga d'Erausfuerderung gewuess ass. Dat si just déi Pokémon, déi mir gefaangen hunn. Ech weess, mir hu wéineg Pokémon u sech ënnerwee gefaangen, mee jo, dat ass, voilà. Also éierlech gesot, Pokémon sammelen oder Pokédex maan ech ëmmer gäre wann ech Meeschter sinn, da hunn ech jo alles, kann ech mer gemittlech Zäit loosse fir déi Saachen. Mee elo hei musse mer eis e bësse kucken, ob dat doten den Team, dee mär grad aktuell hunn, mat an d'Liga erageet oder ob mer hei den een oder den aneren dovunner wiesselen. Jo, wéi gesot, ech wäert elo e bëssen zauberen, an zwar, ech ginn elo hei duerch déi Dier eraus. Dir wësst u sech, wou déi Dier hiféiert, féiert u sech bis bei d'Kaskade erof an duerno an d'Siegestraße. Ech wäert och do trainéieren. Kucke mer eis soss eng Kéier kuerz, wéi meng Zäit hei ausgesäit, 18,24. Ech géif soen, ech kucke mol eng Kéier, wéi et no zwou Stonnen ausgesäit. An dann, voilà, wéi gesot, loosst eis hei mol eng Kéier zauberen, eng Kéier eraus, eran an da wäert der gesinn. Sou, voilà, si mer, wéi gesot, e bëssen Zauberei hu mer elo da mëttlerweil eis Pokémon hei. Luxtra Level 63, Panferno 61, Gastrodon 60, Bulldogs 58, Xbox 58, Sneebel 57. Wéi gesot hu mer se hei gudde Level Ups ginn. Elo mol eng Kéier ze heelen, ass kloer. Voilà, an da gi mer elo allerlei erëm kafen. An zwar brauche mer äh, pop. Okay, Doppellieberen. Mir haten der soss 10 ausginn elo während dem Training. Dat heescht mir hu 6 Pokémon, soe mer einfach am schlëmmste Fall alle 6 géife besiegt ginn, respektiv an der Moyenne ëmmer 5, Top 4 20. Komm, nee dat war, huele mer einfach elo mol nach 5 méi, dat sinn der 12, misst, ja komm. Voilà, hu mer 12. An elo d'Topgenesung huele mer awer e bësse méi, oder nee, einfach soss d'Toptränk huele mer e bësse méi. An zwar do kéinte mer awer wierklech domadder rechnen, 5 Pokémon géint mol 4, awer och esou eng 17, komm huele mer einfach 17 Stéck zur Nout, wéi gesot. Voilà, dat misst u sech duergoen an da si mer elo fir d'Liga gewappnet. Jo, lass. Wéi, hä? Barry? Ah, elo wëll, ah ok. Maja, da maache mer elo virun dass mer elo nach an d'Liga eraginn, e Kampf hei géint de Barry. Sinn ech mol gespaant wien sech weiterentwéckelt huet. Staraptor fänkt emol un. Wat fir Level huet dann säi Staraptor? Wat hu mer do? Nice. 49, oha ok, mir sinn awer esou wäit vum Barry, an da mécht en och nach Regentanz. Domadder favoriséiert en u sech eis Elektroattacken. Ok, a mir kruten nach paralyséiert. Voilà. Dann hat de Barry säin éischten da scho mol besiegt. Mam Relaxo, ok, da wiessele mer eriwwer op de Panferno. An da setzen wir am Panferno Nahkampf an. Ah, hat man Barry säin zweeten da scho scho besiegt. Empoleon. Äh, Empoleon, dann eriwwer op de Luxtra erëm. Voilà, domat ass da säin Empoleon och besiegt. Galoppa, dann äh, huele mer hei eise Gastrodon. Ja, okay. Voilà. Und domadder misst den dann och besiegt. Voilà, besiegt. Ah, et geet trotzdem awer zimmlech séier fannen ech beim Barry. Voilà, eise Gastrodon krut elo Level 61, de Luxtra Level 64. An e probéiert Ladungsstouss ze léieren. Na, mécht déi Attack. Ok, ok. Ah, ma da komm, tëscht mer géint dat op. Okay, da wissen wir bei der Panferno. Okay, Scarabon, do loosse mer eise Panferno um Terrain. Voilà. Esou vill zu dat wat de Barry grad gesot huet, ass net eriwwer, jo. Voilà. Hu mer dann hei géint de Barry gewonnen. En schéngt e bësse rosen ze sinn. Mee bon, et ass, mir waren praktescherweis 10 Levele méi wéi hien. Ech mengen, musse mer och e bëssen trainéieren. An elo musse mer eis Pokémon heelen, virun dass mer eran däerfen. Dozou och nach e grousse Merci un de Barry. An dann loossen ech einfach mol eng Kéier de Luxtra mam Panferno. Kënne mer esou eragoen. Ja. Kucke mer mol eng Kéier. Okay, elo weise mer alleguerten eis Orden. Zum dann Lichtorden. Ok. Oh, ech sinn elo déck nervös. Gi mer mol eran. Ok, cool, cool. Mat engem Lift gi mer erop. An da musse mer hei dann duerch. Oh, ok, hallo. Ah, Käfer-Pokémon. Okay. Okay, da si mer mol gespannt. Fänkt direkt u mat engem Pudok. Gutt dass mer dann awer de Panferno virgesat hunn. An da setze mer direkt hei Flammenrad. En ass Level 53. Okay. Ech hu mer hei lauter Gedanke gemaach, scho meng Pokémon op bal 60 trainéiert. Voilà, domadder hate mer dann den éischte Pokémon hei vum Top 4 da besiegt. An eise Panferno krut doduerch a Level 62. Scarabon, nee, da loosse mer e weider dran. Ech géif soen, dat ass hei dem Panferno säi Kampf. Oh, Äerdbiewen. Okay. Stark. An en ass verbrannt elo, de Skarabon. Den Zeis och, hunn ech dat richteg verstanen? Jo, duerch das Item heiss och. E wäert bestëmmt iergend eng verstoppt Fäegkeet hunn. Voilà, den zweeten hei besiegt. Papinella. Äh, mir wiesselen op de Luxtra. Dann huet de Luxtra och eppes dovunner. Wann ech net ieren, misst Papinella Käferflug sinn. Dat heescht, mir kënnen et hei och mat e bëssen Donner ugräifen, respektiv kënne mer och déi doten Attack hei kucken, Ladungsstouss. Ok, ok, cool, cool. Voilà, Papinal ass dann och besiegt. Bulldogs krut grad Level 59 an Xbox och grad Level 59. Hornweisel. Äh, ja, komm, mir wiesselen op de Panferno. Soll sech dann hei och Flammenrad. Okay. Oh. Nach eng Kéier Flammenrad. Voilà. Ah, awer net. Huet et wierklech do nëmmen nach ee KP iwwreg gehalen, genee sou wéi ech. Oh, dat ass zwar elo krass, dat hat ech mol net guer net erwaart. Ähm, da wiessele mer eriwwer op d'Sniebel. An dann hei Äisstuerm. Voilà. Domadder krut eise Sneebel Level 58. Piondragi. Piondragi, ähm... Ech menge mat Äis misst ech e packen. Normal. Okay, en däerf viru mär ugräifen, dat ass guer net gutt. Okay, nee. Eis ass also net efficace géint en. An Metall och net. Okay. Leider ass eise Sneebel dann och elo besiegt. Da ruffe mer elo, géif ech soen, Gastrodon op den Terrain. Ok, Bueden ass effektiv. Voilà. Domadder hätte mer dann den Hebro, war dat esou? Hebro, hei eisen éischten vum Top 4 besiegt. Oh! Sneebel entwéckelt sech weider. Ok, cool. Dat ass u sech, fir dass der et verstitt, mir haten him virdrun nach eng Flinkklaue ginn, nee, Schlitzer hate mer him ginn, deen Item. Dowéinst hu mer elo dann Snibuna. Oder ass et duerch d'Level? Elo weess ech net méi, ech muss dat duerno kucken. Voilà, den Här Baro. Ok, an da geet et hei direkt weider. Voilà, wat elo heele mer eis just. Mer hunn dann zwee déi mer mussen erëmbeliewen. An dann och heelen. De Sound do am Hannergrond, deen ass zwar richteg massiv. Sou, wou mer elo géifen erëm géigent Palkia oder Giratina oder soss iergendee staarkt Pokémon géife kämpfen. Dat wier richteg cool fir hei an der Liga. Als nächst Teamopstellung, wat do, wat kéinte mer do huelen? D'Inferno huet sech elo u sech gutt ugewisen, datt mär déi vir haten. Ech géif soen, komm mär setzen einfach wéi gewinnt Luxtra elo erëm vir. An ech géif da soen, oh Framënsch, ok, hallo. Theresa, ok. Buede-Pokémon, oh oh. Dann war dat keng gutt Idee Luxtra virzesetzen. Dat war keng gutt Idee. Äh, 5 Stéck, okay. An si fänkt direkt un mat engem Mauler. Ah Gott. Dee Pokémon, deen ass richteg hartnäckeg. A mir hunn ausgerechnet e Luxtra vir. Da setzen wir einfach einmal Knirscher an. Okay, Moller kënnt mat Toxin. An en huet sech grad och nach e bësse geheelt. Mat Überrester. Okay. Na, da setzen elo Genesung ab. Ah, okay. An och nach erëm sech geheelt duerch Überrester. Äh, da war et. Hätte vläit besser Pokémon ze wiesselen. Fro ass natierlech op wat, well mir hunn näischt wat géigent Mauler effektiv wär. Komm mir huelen eise Gastrodon. Gastrodon ass och esou e Pokémon bal wéi de Mauler. Och entre guillemets esou e falsche Waasser-Pokémon. Ja, erëm mat Toxin. An elo huet en sech erëm geheelt mat Überrester. An dann natierlech e bësse verluer. Nach eng Kéier Äerdkräfte. Voilà, domat hate mer Morlard aus dem Spill geraumt. Top. Mogelbaum. Äh, Weiterkampf wär wuel verständlech. Ass nämlech elo hei Waasser. So, en ass och direkt verwirrt. Ah, en ass eng Noss. Denkt en sech dann e bëssen. Wat ass mat der Verwirrung? Komm, schlo dech selwer. Top. Ja, mir verléieren elo e bësse wéinst dem Gëft. Mee da maache mer elo nach eng Kéier. Ah, heelt et en. Egal, trotzdem mat engem Coup direkt fort. An eise Gastrodon krut doduerch a Level 62. Boah, top. Super emmer gemaach Gastrodon. Elo e Welsar. Welsar, mir wiesselen eriwwer op Welsar. Dee misst Waasserbuede sinn. Hm. Huele Panferno. Villäit klappt et direkt mat Nokampf. Ah nee, dat ass net effektiv. Ah, elo och nach Hydropumpe. Komm Panferno, hal dat aus. Ah, leider net. Okay. Äh, da wat. Gastrodon erëm zeréck op den Terrain mat Äerdkrafter. Voilà, Welse ass dann och fort. Geowaz, nee, dann bleift nach dran. An elo och erëm Aquavelle. Oh wéi, hie konnt éischter ugräifen. Oh top, merci Gastrodon. Ah, Geowaz och dat selwecht. Wéinst Robustheit. Mee en ass awer verwirrt. Also, mär heelen elo eise Gastrodon. Hatt heelt och hire Geowaz, okay. Ëppa, nee, oh, Gott sei Dank. Ups. Dat ass well ech mega nervös sinn, verdrécken ech mech ëmmer séier. Maa mer hei Äerdkräfte, vue que dass hie jo scho bei eis Äerdbiewe mécht. Ah, hien natierlech erëm mat senger Robustheit. Ah, schued. Schued. Ah. Huele mer hei Sniguna, vue que dass mer hei Metallklaue hunn. Oh, leider verfeelt. Oh. Dat war net gutt. Äh, dann huele mer Pudox. An da setze mer hei Psystrahl an. Ja, domadder fäert dann de Geowaz endlech och vum Terrain fort. Dëse Luxtra krut grad Level 65. Hippoterus. Da loosse mer en dran. Ok, e mécht da mol schonn direkt Sandstuerm. Ech géif soen, am beschten hätt ech elo, wann ech einfach e Beleber huelen an eise Gastrodon erëmbeliewen. Eise Pudax setzt dann elo einfach mol nach Vaccin op den Hippoterus. Voilà, an da wiessele mer elo eise Pokémon eriwwer op de Gastrodon. Ooh, Äerdbiewen, dat ass net gutt. Ah, mince. Musse mer elo erëm en aneren huelen. An dann eben Gastrodon heelen. Well den Déngen ass, mir hu just hei elo grad Gëftattacken. Da wat hei war der eng. Ok, probéiere mer mol eng Kéier déi doten hei. Ok. Uh. Ah, mir sinn och direkt gefruer. Ah, mince. Okay, wow, cool. Dankeschön. Nach eng Kéier Giftschock. Sorry Xbat. Voilà, an Hippoterus huet sech sech selwer grad besiegt, well e jo vergëft ass. Voilà, domadder hätte mer dann déi zweet vun den Top 4 dann hei besiegt. Top! Ok. Naja, dann hei nach eng Kéier selwechte Szenario. Heelen. Voilà, an elo mam Toppeleber jiddwereen, also mam Topptrank jiddwereen erëm hei vollsetzen. An dann soss hei en Hyperheiler huelen an dem Luxtra ginn. An dann, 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 hat mer gesot, wien elo géif virkommen. Gastrodon. An da kënne mer an den nächste goen. Oh! Ok, schued, leider scho fäerdeg. Eise Partner, Le Réservoir an der 30 Grand Rue Galerie Neuberg. An jo, ech hoffen dat Ganzt huet Iech gefall. Falls jo natierlech, loosst eis e Like an da gesi mer eis bei der nächster Kéier. Äddi!